Hello everyone, bekkunore juju namaskar. Ecche olode amar Biju, Bijur upolokke olode ami amar bondhu gorot ecche olo. Ecche idu olode mokke hoi, mokke hoi. Ei mide, already olode mide mokke haicche de, ecche mide mokke. And then olode aro amar bor bon agon, guro bon agon. Indi olode balok jone olode mokke hadon. Dosto, te olode hi hor dosto, ekka dega de Bijur upolokke. Didi olode iya mokke har, sokkatte hai de te olode, karon te olode ekkere lajai ei si. Nilo tui hi hor? Hi manuj yo lajon de dekkuni, asole gom lagelloi Bijur upolokke. Onek khana pina soler, bekkune ecche. Ijor ekkan bojei don, ijori. Sei jos lagette. Ene ni ijor olode jekke sekke noi, bhai, ini olode favorite olode. Sodori para tele baje. Hi hotte bon tui, please? Mada gurabo. Ai mada gura do, tui do mokke hor bej guri hara. Asole. Oh, undi. Amar olode oitihasik sei pajon toniyan olode hub bele sot oye. Olode pasta, semai, misti, olode mokke. Super.